Laguna, Laguna. Salom, mejuah-juah man banta kerina, senina Mamre runggun GBKP Deli Tua. Salam sehat man banta kerina. Ikataken kami mbue bujur man Tuhan Dibata, sebab i bas wari berngi enda kita lit i bas mejuah-juah. Bujur ikataken kami man bandu kerina senina Mamre runggun GBKP Deli Tua khususna, ras kam kerina senina Mamre GBKP i japa pe kam tading. Selamat mengikuti PA Mamre runggun GBKP Deli Tua secara live streaming, alu tema Ula Erleja-leja Erbahan Mehuli. Si nibuat i bas Galatia 6 ayat 9. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Mari sibuka Kitab Ende-endenta, Kitab Ende-endenta nomor 281, ayat 1 ras 3, ibabai song leader ras pemusikta. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa malar kap man banta, adi sipake la pedahna. Sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabap nakai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Bas paksa kita nehken kekelengen, ola min siban ceda kempak teman, erban mehuli ola rahan-rahan, la kedamen jujurken Tuhan. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabap nakai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari ras kita ertoto guna PA Mamreta, toto kita. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, i bas perkuah ras keleng ateNdu, kerina kami tetap erak-arak dingen ipasu-pasuNdu, maka kami pe kerina lit i bas mejuah-juah. I bas berngi enda Tuhan, kami kerina anak-anakNdu Mamre, ersura-sura guna ngorati kataNdu. Tuhan, Kam si ngajari kami, Kam si ndemi kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kataNdu si pesehNdu man kami kerina arah kemahenNdu pe banci iangka kami. Bujur Tuhan, terpuji termulia gelarNdu si Badia, ngerana Kam Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari sibuka Alkitabta, si nibuat i bas Galati 6 ayat 9. Sibuka kitabta, Galati 6 ayat 9. E maka, ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna. Bujur. Gundari sibuka ka Kitab Ende-endenta, i bas Kitab Ende-enden nomor 350, ayat 1 ras 2, ibabai organis ras song leaderta. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakukenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto guna renungen tah pe Kata Dibata i bas PA Mamreta. Toto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sepaksana Tuhan kami kerina anak-anakNdu guna megiken kataNdu. Tuhan, Kam si nuankenca ku bas pusuh ras ukur kami kerina, bage pe Tuhan si mpedauh kerina si ngolangi kami guna banci megiken kataNdu alu tutus. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, ngerana dage Kam Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi man banta kita kerina, si nikelengi Tuhan, Mamre, bagi enggo siorati kita Kata Dibata si bahan PA-ta i bas berngi enda, e me i bas kitab Galati 6 ayat 9. Je si jadi tema man banta e me ula erleja-leja erbahan si mehuli. Jadi, adi siperdiateken, tapi sipergermetken i bas kegeluhenta, situhuna kal, erbahan si mehuli e merupaken kebutuhen nge situhuna i bas kegeluhenta. Cuman maun-maun la sipergermetken janah la siperdiateken. Engkai maka bage ninta i bas dalani kegeluhen erbahan si mehuli e merupaken kebutuhen? Sebab i bas erbahan si mehuli e, i bas kita ndalani kegeluhenta, sikejap nge lit kemalemen ate i bas kita. I bas kita erbahan si mehuli e, situhuna kita akan bertambah merasa lebih baik. E maka banci sikataken, alu erbahan si mehuli, situhuna nambahi sukacita i bas kegeluhenta. Kalak si bersukacita i bas ia ndalani kegeluhenna, la banci lang tambah kesehatenna, tambah kemalemen atena, rikutken keriahenna pe i bas ia ndalani kegeluhenna tiap-tiap wari. E maka, kalak si tetap tutus erbahan si mehuli, la banci lang ersehatna ia, baik i bas perukuren, baik pe i bas daging kula, i bas ndalani kegeluhen. E maka bagi tandai, erbahan si mehuli e situhuna merupaken kebutuhen i bas kita ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari. E maka, adi siperdiateken pe, i bas kita erbahan si mehuli e, situhuna kal, e labo hanya berdampak man diri kita saja, tapi termasuk pe man kalak si deban, ntah pe man lingkungen i bas kita kegeluhenta tiap-tiap wari. Engkai maka bage ia? I bas kita erbahan si mehuli, teridah nge sikap hidupta. paling tidak mau memperhatikan lingkungan. E maka umumna kal kalak si tetap tutus erbahan si mehuli, lingkunganna pe banci tetap bersih, parik i lebe rumah pe banci lebih bersih, lebih teratur, ras si debanna. Engkai maka bage ia? Sebab i bas perukuren si mehuli tetap teridah perbahanen si mehuli i bas ia ndalani kegeluhenna. Seh maka teridah i bas kegeluhen i bas jabu pe. Lit i bas dame, lit i bas kesenangen, ras lit kemalemen ukur. Engkai perbahan i bas kerina isi jabu pe meriah ukurna erbahan si mehuli, seh maka la turah lit sangkut ukur i bas ndalani kegeluhenna. Cuba sibandingken, adi kita la erbahan si mehuli i bas kita ndalani kegeluhenta. Je, bage ninta ndai, labo hanya e mempengaruhi kalak si deban, tapi e mempengaruhi dirinta. Sebab kalak si la erbahan si mehuli, umumna i bas ia ndalani kegeluhenna, labo lit kedamen kal. Lit nge i bas ia sangkut ukur. Seh maka pusuhna pe umumna labo tenang, labo dame, labo terjeng bage saja, tapi ku isi jabu pe banci saja lit rusur bage ninta ndai, la harmonis i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka kalak si la erbahan si mehuli i bas ia ndalani kegeluhenna bage ninta ndai, itu akan menimbulkan penyakit dalam diri sendiri. Engkai? Pusuhna la dame. E maka lit istilah ngatakenca, "Dalam hati yang gembira adalah obat," nina. E maka kalak si erbahan si mehuli ndai, bage ninta ndai, dame pusuhna, meriah ukurna, e tambar si mehuli, tambar si mereken kemalemen ate man banta i bas kita ndalani kegeluhenta. Enda nge ipersingeti Rasul Paulus man perpulungen Galati i bas paksa si e, bage pe man banta kita kerina i bas paksa genduari enda. Kita ipersingeti, maka kita enda sikecaplah, maka kita enda kerina anak-anak Dibata si enggo iselamatken Tuhanta Yesus Kristus, alu Ia nebusi dosa-dosanta. E maka, arah kita erkiniteken man Tuhanta Yesus Kristus i bas kita ndalani kegeluhenta e, jem sialoken keselamaten si tuhu-tuhu. Labo arah Hukum Taurat. Sebab i bas paksa si e, perpulungen Galati, lit denga ka ia tek maka kemalemen ate, tapi keselamaten e ilakoken e me arah ndalanken Hukum Taurat. Rasul Paulus persingeti si e, kita iselamatken arah kiniteken nandangi Tuhanta Yesus Kristus. E maka erkiteken kita selaku anak-anak Dibata si tek nandangi Tuhan Yesus Kristus, teridah i bas sikap hidupta, teridah i bas perlagu langkahta i bas tiap-tiap warina, e me alu ndalanken kekelengen. Ndalanken kekelengen e, e me i bas enggo lit tersurat erbahan si mehuli i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka, i bas kita erbahan si mehuli, tapi ndalan si keleng-kelengen e, lanai teridah i bas kegeluhenta, e me sikap hidup si cian-cianen. Bage pe, alu kata si deban, si tokoh-tokohen. E maka, i bas si e lit kedamen, kemalemen ate, terlebih teridah tetap si sampat-sampaten i bas kegeluhen e. E maka bage ninta ndai, i bas kita ngecapken janah ngakuken enggo iselamatken arah Yesus Kristus e, teridah kinitekenta arah perbahanenta tetap ncidahken si keleng-kelengen. Alu bage, maka kita pe tetap sigejap, janah tetap tek kita, maka kita enda tinepa Dibata kap kita. Tinepa Dibata i bas persadan ras Kristus Jesus. IjadikenNa kita guna ndahiken dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken. E maka, kita ngakui dirinta, aku enda tinepa Dibata kap, si itepaNa i bas persadan ras Yesus Kristus guna ndahiken dahin si mehuli. E maka, kalak si ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli i bas ia ndalani kegeluhenna e, tetap nge itambahi Dibata tole pasu-pasu man bana i bas ia ndalani kegeluhenna. La banci lang gegeh ibereken Dibata i bas ia ndalani kegeluhenna. Tapi kalak si la erbahan si mehuli, ntah pe erbahan enggo ietehna si mehuli, tapi la idalankenna, je ikataken ia erdosa. Jadi, enggo pe sieteh mehuli, tapi labo sidalanken, kita pe enda enggo ikataken erdosa i lebe-lebe Dibata. Bagi nikataken i bas kitab Jakobus 4 ayat 17 je ikatakenna bagenda, "E maka erdosa me kalak si la ndalanken si mehuli, si meteh kai patut idalankenna." Bage tandai, kita selaku anak-anak Dibata si enggo tebus i bas Tuhan Yesus Kristus, enggo sieteh maka Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Dibata e, bage dem lias ras keleng atena man banta, e makana kita iselamatkenNa arah kematenNa i bas dosa-dosanta nari. Alu bage i bas kekelengen Dibata pe, i bas kemalemen ate si sehkenNa nandangi kita, kita pe wajib nge tetap nuduhken kekelengen si mehuli i bas ndalani kegeluhenta. E maka kalak si enggo ngakuken maka ia e selaku anak-anak Dibata, labo banci ia erbual i bas ia ndalani kegeluhenna. Sebab kai si isuanna e, e ka nge si peranina. Jenda Rasul Paulus i bas kitab si oge kita enda, e me i bas kitab Galatia enda, je ipersingeti man banta kerna hukum tabur tuai. Apa yang ditabur, itu juga yang akan dituai. E maka, i bas si e, man banta kita kerina, adi kita erbahan si la mehuli, otomatis nina si ulihna man banta, e me si la mehuli nge. Bali bage nina kalak rusur, maka bagi kita erbelas, kai si nibelasken kita, e maka adi memantul ntah pe bergema kata-kata e, e ka nge si mulih man banta. Labo banci salih kai si nikataken kita e mulih man banta. Jadi, bage nina pe Rasul Paulus, kai si nisuan kita, e ka nge si iperani kita. E maka man banta kita kerina selaku anak-anak Dibata, terlebih selaku Mamre, i bas paksa gundari enda, ola kita erlaja-laja erbahan si mehuli. Engkai maka bage? Sebab i bas erbahan si mehuli la erleja-leja i bas si e, je kita pertama lebe la banci lang kita situduhken maka kita tuhu-tuhu tek man Tuhanta Yesus Kristus e. E makana i bas erleja-leja erbahan si mehuli e, je ikatakenna kita harus tutus. Tutus seh i bas paksana. Alu ngatakenca, kepeken erbahan si mehuli e la banci ngadi-ngadi. Tutus terus seh paksana. E maka i bas seh paksana nge pagi nina, e maka siperani ulihna. Jadi, adi sikataken, aku enggo rusur nge erbahan si mehuli man temanku ndai, makana enggo bosan aku, gundari lanai bo kubahan ninta. Berarti kita la ngelakoken bagi nina Rasul Paulus enda, e me tetap tutus, la erleja-leja erbahan si mehuli seh paksana. E maka man banta kita kerina, selaku Mamre i bas paksa gundari enda, kita ipersingeti. Kita enda Mamre. Mamre e me kepala rumah tangga. Selaku kepala rumah tangga, ia adalah pemimpin i tengah-tengah jabu. Selaku pemimpin, berarti ia harus ngasup, ncidahken dingen mabai si mehuli, mabai jabu e kerina, ku kemalemen ate i bas Tuhan Yesus Kristus. La banci lang, kita kerina selaku Mamre, guna nuduhken tetap erbahan si mehuli, mari siperdiateken sidalanken semboyan Mamreta, Mamre erdiate ras erpemere. Mediate kita i bas lingkungenta, mediate kita kerna perbahanenta. Seh maka mediate kita kerina i bas isi jabuta, alu bage tetap ngasup kita mereken, ntah pe cidahken kiniulin-kiniulin i bas kerina perdalanen kegeluhenta tiap-tiap wari. E maka, sibabai jabuta arah kita tetap ncidahken perbahanen si mehuli. Perbahanen si mehuli nge dungna seh waktuna enda siperani. Aminna pe bagi rusur ikataken i bas ndalani kegeluhen enda, nggeluh enda labo bagi ngetep lacina. Je sipan, je mis dat serna. Labo bage. Tapi i bas perbahan si mehuli e, tek kita, maka kai pe si lakoken kita i bas paksa genduari enda, itu tidak ada yang sia-sia. Tapi kerina e ndatken ulih i bas Dibata nari, i bas kita ndalani kegeluhenta. I bas kitab 1 Korintus 15 ayat 57 seh 58, je ikatakenna bagenda, "Tapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus, Tuhan kita. Karena itu, saudara-saudaraku yang terkasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu, dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia." E maka man banta kita kerina, erbahan si mehuli e, sitik pe labo kita rugi. Sebab kerina itu akan diperhitungkan oleh Tuhan. Tidak ada yang sia-sia. E maka man banta kita kerina, Mamre, bas paksa genduari enda, je ikatakenna bagi kitab Galatia 6 ayat 9 ndai, si oge kam mulihi, ikatakenna bagenda nina, "E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana siperani ulihna." Jadi, lit kalak erbahan si mehuli, sada contoh bagenda ia. I bas sada waktu lit nge kalak kos si kuliah bage ia, kepeken belanjana pe kuta nari seh kal kurangna rusur bage ia. E makana rusur ia berusaha guna muat nakan saja pe i bas tiap-tiap wari agak sulit gelah akapna. I bas situasi si e rusur ia mindo penampat man kalak si perbinaga nasi. E maka tiap pagi-pagi je ia man, ciger pe je ia man, alu bage isampatina ka perkede nasi ndai, alu nggit ia sekali-sekalin nuci piring, ras pe nampati i bas kedena. Meriah kal ukur si perkede nasi ndai, e maka lo pernah pindona penggalarna. Bage me idalanina terus. Seh i bas sada waktu kepeken anak si kos ndai enggo tamat i bas kuliahna, erdahin ia i bas sada instansi. Bage me peran kegeluhen, e maka lanai pernah ia jumpa ras anak si kos ndai pe, ras kalak si perbinaga ndai. Lanai ingetna pe kai si enggo sinibahanna ndai. E maka enggo piga-piga puluh tahun berlangsung, seh waktuna, seh paksana kepeken kalak si erbinaga kede nasi ndai ndatken kesusahen. Kiniseran si seh kal akapna serana rikutken pinakit si lit i bas ia, bage pe modal usaha enggo keri, ras pe si debanna. I bas situasi ia mengharapken biaya kal kerna nampati ia kerna pinakitna, bage pe kerna perbinagana i bas paksa si e, enggo menem-menem ia putus asa, sebab juma pe enggo terdaya, tading ingan erdaya nari ngenca lenga idayaken. E maka i bas sada waktu la iarapkenna, la idugana bage ia, reh me kepeken kalak si kos si pernah isampatina iberena man sanga si rusur ku kutana. Perbahan lit dahin tapi tugas i bas pendahinna nari. Je itehna maka si nampati ia i bas paksa si e butuh kal penampatna. Kai kam dus terjadi? Mis tergerak pusuhna, tergerak mis ukurna, ih, merena kal aku isampatina, maka aku banci dung kuliah, gundari uga pe kusampati ia. Bage nina bas ukurna. E makana alu ukur meriah, ijumpaina perumah sakit, igalarina kerina biaya rumah sakit, seh maka utang si lit pe igalarina, tanpa sepengetahuan si erbinaga ndube bage ia. E maka kenca enggo dung kerina mamang atena, nungkun-nungkun ia, ise nge si enggo dung nggalari utangku enda. Tapi bas sada waktu, e maka jumpa ka ia ikatakenna, maka "Ma tandaindu aku?" nina. "Aku kap si sampatindu merenda sanga kuliah denga pe rusur aku man i kedendu," nina. Meriah ukurna, e maka ingetna, "Oh, bage kepeken kam enggo berhasil genduari enda." Enda contoh man banta kita kerina. Maka kepeken i bas ngelakoken perbahanen si mehuli, bage ninta ndai, erbuena kita erban si mehuli, erbuena kang kita ngaloken kemalemen ate si mehuli si reh man banta. Erbuena si tabur benih e, erbuena kang nge si perani. E maka man banta kita kerina, marilah kita Mamre, tetaplah kita ula erleja-leja erban si mehuli, i bas katori paksa pe, i bas situasi sugapana pe. Sebab waktu guna erban si mehuli e erbatas nge ibereken Dibata man banta. Sanga kita megegeh denga, sanga kita sehat denga, sanga kita core ukurta, je nge kita ngasup erban si mehuli. Tapi adi kita enggo kari mentugu-tugun, enggo ka kari kita man sulang-sulangen, enggo ka kita man arak-araken, e mungkin guna erban si mehuli pe lanai bo kita ngasup. E maka teruslah kita erban si mehuli, ola erja-erja, sipakeken waktu si ibereken Tuhan Dibata, asa ngasup, asa gegeh tek kita. Maka kai si bahan kita i bas si mehuli, pasti lit ibereken Dibata ulihna man banta selaku kita anak-anak Dibata. Terpuji, termulia gelar Tuhan ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu ipersingetindu man kami, gelah kami kerina selaku Mamre, banci tetap inget kami, maka kami enda enggo itebusi Tuhan kami Yesus Kristus Juru Selamat kami, guna ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin, alu bage pe arah kiniteken kami pe tetap ngasup kami erbahan si mehuli, nuduhken kiniteken kami i bas penegu-negu kuasa KesahNdu si Badia. Tetap pengasupNdu kami Bapa, pegegehindu kami, gelah i bas katori paksa pe, i bas paksa si ugapana pe, ngasup kami tetap erbahan si mehuli. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Bujur ikataken kami man kam pandita kami, si enggo ngorati kerna Kata Dibata i bas PA-nta Mamre berngi enda. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 286, ayat 1 ras 4 ibabai song leader ras pemusikta. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, nggeluh bujur ras tuhu. Berendu usihen man bangku, puji sembahku bandu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Gundari seh kita ku bas diskusi, diskusita lit dua, pemena lebe. Kai nge pengertinna ula erleja-leja erbahan si mehuli rikutken ogenta? Bereken contohna, raduken pengalamenndu sekalak-sekalak. Ula menghakimi sada ras si debanna. Dua, pernah nge kita ndalanken si mehuli e alu tutus ateta? Bahanlah contoh rikutken pengalamenta. Gundari isehken kami man kam pandita kami, guna nimpulken i bas diskusinta i bas berngi enda. Jadi, man banta kita kerina, i bas bahan diskusita enda lit dua, je ikatakenna kai nge pengertinna ola erleja-leja erbahan si mehuli. Jadi, adi ula erleja-leja, jangan bosan-bosan, bage me kira-kira bahasa Indonesiana. Ola ngadi-ngadi. Age. Adi i bas si mehuli e pe silakoken kepeken la kal bagi ukur kalak kerina, tapi mehuli nge sibahan. Ola ngadi erbahan si mehuli e. Terus lakoken si mehuli. Aminna pe erbahan si mehuli e, melala nge tantangen, melala nge hambaten. Sebab lit kalak rusur si ngatakenca, mehuli si kubahan e pe kepeken labo teralokenca nina. Mehuli si kubahan e pe kepeken jadi pandangen ka man bangku nina ka e. E makana tapi tek kita, silakoken kita e, e me si mehuli rikutken sura-sura Tuhan. Bage pe turah i bas ukurta si mbages nari, ola ngadi. Sebab seh waktuna siperani nge ulihna. Tapi adi ngadi kita, la sempat siperani enggo ngadi, la surung siperani. Bage umpamana kita nuan-nuan, enggo sisuan sada sinuan, tapi kepeken tengah dalan peren kena dukut. I bas peren kena dukut enggo sipesai, kena udan ka, peren ka, ah, enggo meh latih. Pekena-pekenasa, nina. La sempat erbuah sipekena, dungna kai si terjadi. Sinuan-sinuan e banci la sialoken buahna, perban pertumbuhenna pe enggo terganggu karena kurang perawatan. Tapi harus terus sirawat, seh maka ia erbuah, dungna erbuah buahna e, kita pertama nge si ngalokenca. Sinuan kita e, uga pe sinuankenca e nge si ngaloken pertama. Bage me kita pe ngelakoken erbahan si mehuli e. Si ngaloken ulih si mehuli si bahan kita e, la banci lang si pertama kal kita ka nge pagi seh paksana i bas Tuhan Dibata. E makana, ola ermedu-medu, ola bosan-bosan, ntah pe ola putus asa, tapi teruslah ngelakoken perbahanen si mehuli. Sebab siinget, perbahanen si mehuli e silakoken kita bukan untuk manusia, tapi silakoken itu adalah sebagai ungkapen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, perbahan kita enggo ngaloken keselamaten i bas Dibata nari. E maka, penilaian pengharapenta i bas kita ngelakoken perbahanen si mehuli e, labo i bas manusia nari, tapi i bas Tuhan Dibata si enggo mereken keselamaten man banta. Jadi, kita bertanggung jawab sama Tuhan, bukan bertanggung jawab kepada manusia. Jadi, i bas si e, janji Dibata man banta, alokenndu nge ulihna seh paksana nina. Jadi, tetaplah kita erbahan si mehuli, alu la medu-medu, ntah pe la erleja-leja. E maka sipeduaken, pernah nge kita ndalanken si mehuli e alu tutus ateta? Enda kuakap banci sisungkuni pusuhta sekalak-sekalak. Apakah kita ngelakoken perbahanen si mehuli e karena terpaksa, ntah pe karena mehangke, ntah pe karena tempa-tempa kitik ukurta? Oke. Adi perban mehangke nge, perban terpaksa nge, ntah perban kitik ukurta nge, maka kita ngelakoken si mehuli e, berarti kita ngelakoken si mehuli e, e me alu la tutus. Tutus ate erbahan si mehuli e, e turah i bas pusuh nari kin. Turah i bas ukur nari, seh maka igejapkenna ia ngelakoken perbahanen si mehuli e, malem atena, meriah ukurna i bas ia ngelakoken si mehuli e, i bas secara spontanitas, i bas ia ngelakoken si mehuli. E maka, i bas ngelakoken si mehuli e, la ia ngadi-ngadi. I bas lit kesempaten, i bas lit waktu ibereken Dibata man bana, dia tetap akan pakaikan untuk berbuat yang terbaik. E maka, setiap ada waktu, setiap ada kesempatan, setiap ada situasi yang ipakekenna, tetap ia ngelakoken perbahanen si mehuli. E makana kita Mamre pe, waktu sanga ibereken tengah jabu, sipakeken erbahan si mehuli. Waktu sanga kita i bas temanta, umpamana, bas dahin, silakoken si mehuli. Waktu sanga kita pe bas kede bage ngerana-ngerana, silakoken si mehuli. Semaka itu waktu yang diberikan Tuhan man banta. Setelah tanpa sengaja, reh kalak kepeken man sampaten, mis kita muat bagin. Tanpa sengaja, tanpa diatur oleh waktu, reh kalak mindo penampat, guna pekena-pekena gerejanta. Mis sibuat, itu kesempatan. Oke, e makana man banta pe kita kerina, mungkin i bas piga-piga minggu enda silakoken kang kari kerja rani, oke ya, i tengah-tengah gerejanta. Itu pun kesempatan guna erbahan si mehuli. E makana kita pe tetap muat bagin, alu la jungut-jungut, janah alu la terpaksa, tapi meriah ukurta sibuat baginta i bas kerina erbahan si mehuli, i bas kotori paksa, i bas situasi si uga pana pe. Enda kuakap sitik kal banci sisimpulken i bas dua diskusi enda. E maka sebagai kesimpulan man banta, bage nina Rasul Paulus ndai, ola erleja-leja erbahan si mehuli, tetaplah tutus erbahan si mehuli, sebab perbahanen kita e siperani nge i bas paksana. Terpuji termulia gelar Tuhan. Bujur, ikataken kami man kam pandita kami si enggo menimpulken i bas diskusinta i bas berngi enda. Seh kita gundari ku persembahen, sibuka ka Kitab Ende-endenta nomor 372, ayat 1 ras 2, ibabai song leader ras pemusikta. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Terpuji termulia gelar Tuhan Dibata si Mada Kuasa, malem kal ate kami i bas tetap penegu-negu ras pasu-pasuNdu man kami kerina anak-anakNdu. Kami kerina Mamre Bapa, i bas paksa gundari enda, idahNdu kap kerina keberadaan situasi kami. Uga kecibal kerina kami pe ndalani kegeluhen enda. Mekuah ateNdu Tuhan, tetaplah tegu-teguNdu kami kerina. BerekenNdu kami tetap pengertin, berekenNdu kami tetap pemeteh, semaka kami kerina selaku Mamre, selaku bapa i tengah-tengah jabu, selaku pemimpin i tengah-tengah jabu, tetap ngasup kami ncidahken kiniulin-kiniulin, mbabai jabu kerina i bas kiniulin-kiniulin, semaka kerina kami ras si jabu kami pe tetap lit i bas kemalemen ate, keriahen si rehna i bas Kam nari. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sada bagin pasu-pasuNdu pe pepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami i bas PA Mamre enda. Mindo kami gelah enda pe banci ialokenndu Tuhan, tetap banci ipakeken pe jadi pelayanen tengah-tengah gerejaNdu, khususna pe Mamre. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu pe, man kerina teman kami, i bas paksa gundari enda, si sangana ngejapken pinakit bas daging kula, pasu-pasu ia Tuhan. DudurkenNdu tanNdu si melias man bana, semaka mis pinakitna pe madan, ia pe sehat dingen mejuah-juah. Bage pe kekelengen kami si ngarak-ngarak, i bas kekelengen kami enda ngejapken pinakit bas daging kula. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, berekenNdu man bana kesabaren, berekenNdu man bana gegeh alu kuasa KesahNdu si Badia, semaka tetap megegeh dingen ngasup ia pe cidahken kekelengen i bas situasi si bage bentukna. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, man kerina anak-anak kami, kekelengen kami kerina, mindo kami pasu-pasuNdu Tuhan, gelah kerina min anak-anak kami pe ngasup tetap ia ncidahken kemalemen ate, kekelengen, kehamaten nandangi orang tua. Terlebih Tuhan, cidahken kerna kinitekenna nandangi Kam. Alu bage mindo kal kami, gelah kerina anak-anak kekelengen pe si enggo pelimekenndu ku tengah-tengah jabu kami. tetap jadi puji kemulian man bandu, kemalemen ate man kami kerina. Berhasil ia i bas sekolahna, berhasil ka pe ia i bas pergaulenna ncidahken kemulianndu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tetap kami mindo man bandu gelah kerina pe serayanndu, anak-anakndu, i bas tetap berupaya guna ndalanken live streaming i bas perpulungen jabu-jabu, PA kategorial bage pe kebaktin Minggu enda. Tuhan si masu-masusa, maka ia tambah-tambah gegeh kesehaten ras keriahen pe i tengah-tengah jabuna. Bujur Tuhan, kerina peran kegeluhen kami pe, enda kerina iendesken kami ku bas tanNdu saja, sebab Kam kap si mada kuasa, si mulia, si ngarak-ngarak kami kerina. AlokenNdu pertoton kami, Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari ras-ras ka kita si belasken pertoton Tuhan bagi niajari Tuhan Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup wari sendah enda, alamindu salah kami, bagi nialami kami kalak mpa kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami terus ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Terpuji, termulia gelar Tuhan, PA Mamreta enda enggo banci sidalanken, gundari mari sibegiken lagu pujin i bas Mamre GBKP Deli Tua. Tuhu kin pe ndube kita ku doni enda, kai pe labo lit ndube si baba. Kedungenna pe pagi kita nadingken doni, erta si doni e pe tading kerina. Labo terlingen senge matanta leben, si enggo lawes lebe nadingken doni. Melala gia ertanta, mbue gia emasta, sada gerampe pe pagi labo si baba. Rukur kita teman, kerina nge pagi lesap, erta doni enda, kerina nge pagi masap, kita kin labo erpuas-puas, kawes kemuhen melehe muas, kalak si mindo labo ibere, kai nge ertina labo erpemere. Labo terlingen senge matanta nehen, si enggo lawes lebe nadingken doni. Melala gia ertanta, mbue gia emasta, sada gerampe pe pagi labo si baba. Rukur kita teman, Kesap, erta doni enda, kerina nge pagi masap. Kami labo erpuas-puas, kawes kemuhen melehe muas. Kalak si mindo labo ibere, kai nge ertina Mamre erpemere. Rukur kita teman, kerina nge pagi lesap. Erta doni enda, kerina nge pagi masap. Kita kin labo erpuas-puas, kawes kemuhen melehe muas. Kalak si mindo labo ibere, kai nge ertina